Дьэ күнүнэн, мин аатым Бүтүөнүскүй Сахамин, Нам улууһун Түбэ нэһилиэгин Бэсээн уһуйан итилэстэбин. Салайааччым Константинова Виктория Петровна. Иитээччибит Матрена Павловна Слепцова суруйбут Михаил Николаевка хоһоонун ааҕан иһитиннэриэм. Эн күүһүн, дойдугар тапталын, иннитигэ кынаттаан, дойбу дьонун эрэлин ылан, Сахан сирин сайдарын туһугар сырыылаах үлэҕинэн аатырдыҥ. Сахабыт сиригэр элбэҕи туруорсан, үйэлээх тутууну үгүһү хааллардын, кэнчээри ыччатын сайдарын туһугар оҕорбут ытыы дьоллон үйэлэргэ умнуллубат. Инники куруук инники аатырар, үйэлэр тухары эн ааккын ааттатар саха чутуу оллонноро тахсыахпыт!